Kasarakuymanta consejokuna. Qillqamuwasqaykichiktam contestamuykichik. Allinmi kanman runapa mana kasarakuyninqa. Ichaqa mana huchapakunanpaqmi sapakama warmiyuq qusayuq kanan. Qusaqa debernintam cumplinan warminwan. Chaynataqmi warmipas deberninta cumplinan qusanwan. Warmipa cuerponqa manam kikinpañachu, aswanqa qusanpañam. Qusapa cuerponpas manataqmi kikinpañachu, aswanja warminpañam. Warmikichikwan otaq qusaykichikwan kaytaqa amayá niganakuychikchu. Nigaspaqa niganakuychik iskaynikichik Diosta mañakunaykichikpaq, huk iskay punchaw tantianakuspallayá. Chaymantaqa kaqllayá kakuychik. Yanqañataq mana aguantayta atiptikichik, Satanas huchallichisunkichikman. Kaykunataqa nikichik consejaspaymi, manam kamachispaychu. Ñuqaqa munaymanmi llapallankupas ñuqahina kanankuta. Ichaqa Diosmi sapakamaman atiyta qun. Wakinmanmi qun casado kananpaq, wakinmanñataq soltero kananpaq. Solterokunapaqwan viudakunapaqmi ichaqa allin kanman mana kasarakuspa ñuqahina kayninku. Mana aguantayta atispaya ichaqa kasarakuchunku. Kasarakuymi allinqa huknin huknin munapayaymantaqa. Casado kaqkunatam ichaqa kamachini. Warmiqa amaya qusanmantaqa rakikuchunchu. Kay kamachikuyqa manam ñuqapachu aswanja Señorpam. Rakikuruspanqa amataqya hukwanqa kasarakuchunchu. Mana chayqa qusanwanya amistachun. Qusanpas amataqya dejachunchu warmintaqa. Wakinkunatam ichaqa ñuqa nini. Manam Señorchu. Hukwaq wawqipa warmin kanja Diospi mana iñiq, ichaqa hawka yachakunqa paywan, hinaptinqa amaya rakikuchunchu. Chaynataq hukkaq warmipa qusan kanqa Diospi mana iñiq, ichaqa hawka yachakunqa paywan hinaptinqa amaya rakikuchunchu. Diospi mana iñiq qusaqa Diospaq sapaqchasqam, Diospi iñiq warminrayku. Chaynataqmi Diospi mana iñiq warmipas Diospaq sapaqchasqa, Diospi iñiq qusanrayku. Mana chayna kaptinqa, wawa churikichikmi kanman Diospi mana iñiqkunapa churinkuna hina. Paykunaqa kachkan Diospaq sapaqchasqañam. Diospi mana iñiq qhari otaq warmi rakikuyta munaspaqa rakikuchunya. Chaynapiqa wawqipas panipas libriñam. Diosqa hayawarqanchik hawkayaymanmi. Mana rakikuspaqa, yaqapasmi qusaykita salvawaq. Qusapas yaqapasmi warmikita salvawaq. Imayna kaspapas, sapakamam kawsanan Señorpa qusqanman hina, hinaspa Diospa sapakamata hayasqanman hina. Chaynatama kamachini, llapa iñiqkunapa huñunakuyninpi. Pitapas judío hina, señalasqata Dios hayaptinqa, hina señalasqaya kachun. Mana señalasqata hayaptinqa, amataqya señalachikuchunchu. Manam imananchu señalasqa otaq mana señalasqa kayninchikpas, allinqa Diospa kamachikuyninkuna kasukuyninchikmi. Dios hayaptin imaynam kasqankuman hinallayá sapakama kachun. Sirviente kachkaspallaraq, hayasqa kaptikiqa manam imananchu. Librakuyta atispaqa librakuya. Sirviente kachkaptin Señor hayaptinqa libriñam Señorta servinanpaq. Chaynataqmi libre kachkaptin Señor hayaptinqa Cristopa serviqninña. Diosmi rantisurqankichik preciowan. Chaynaqa amaya runapa sirvientinqa kaychikchu. Chaynaqa wawqi panikuna. Imaynam hayasqa kasqaykichikman hinaya Diosta sapakama hatiychik. Doncellakunamantaqa manam kanchu Señorpa kamachikuynin. Ichaqa consejuytam quni Señorpa kuyapayawasqanman hina confianza kasqanrayku. Ñuqamantaqa allinmi pipas solterulla kanman, mana allin tiempokunapi kasqanchikrayku. Casado kaspaqa amaya rakikuychu warmikimanta. Sapallayki kaspaqa amataqya warmita maskaychu. Chaywanpas kasarakuspaykiqa manam huchallikuchkankichu. Doncella kasarakuruspanpas manataqmi huchallikuchkanchu. Kasarakuqkunam ichaqa kawsayninkupi sasachakuypi kanqaku. Ñuqaqa munaymanmi mana sasachakuyniyuq kanaykichikta. Wawqi panikuna, kaytam niyta munaykichik. Manañam tiempo kanñachu, chaymi kunanmantaqa casadokunapas kawsanan mana warmiyuqpas kanman hinaña. Llakisqa kaqkunapas mana llakiyuq hinam kananku. Kusisqa kaqkunapas mana kusikuyniyuq hinam kananku, chaynataqmi rantiqkunapas mana kapuqniyuq hina kananku. Kay pachapi allin kaqkunawan servichikuqkunapas, allin kaqkunawan mana servichikuq hinam kananku. Kay pacha qhawasqanchikqa tukurunqam. Munaymanmi mana afanniyuq kanaykichikta. Soltero kaqkunaqa ukupakun Señorpa kaqninkunallapim, payta agradananpaq. Casado qarikunañataqmi ukupakunku kay pachapi kaqkunamanta, chaynapi warminta agradananpaq. Casada warmiqa manam doncella warmi hinachu. Doncella warmiqa Señorpa kaqninkunapim ukupakun, cuerponpiwan espiritunpi Diospaq sapaqchasqa kananpaq. Casada warmiñataqmi ukupakun kay pachapi kaqkunamanta, chaynapi qusanta agradananpaq. Kaytaqa nikichik allin nikichikpaqmi, mana harkakuspaychu, aswanqa allinta kawsaspa, mana hukpi afanakuspa Señorta servinaykichikpaqmi. Ichapas doncella churinmanta pipas piensanman. Harkakusqayraykum payayarunman, nispa. Chaynata piensaspan kasarachiyta munaptinqa allinmi. Kasarachichunya, manam chayqa huchachu. Ichaqa sichu pipas mana obligasqa kachkaspa, libre kasqanman hina munanman, warmi churinqa doncellalla kananta, hinaspaqa allintam ruran. Chaynaqa kasarachispaqa allintam ruran, mana kasarachispanñataqmi aswan allintaraq ruran. Casada warmiqa manam rakikunmanchu qusanmanta, pay kawsachkaptinqa. Qusan wañukuptinmi ichaqa libriña piwanpas munasqanwan kasarakunanpaq. Ichaqa Señorpi iñiqwan. Ichaqa tantiasqayman hinaqa, mana kasarakuspanmi aswan kusikuyniyuqqa kanman. Creenim Diospa espiritunqa ñuqapipas kasqanta.